Ma Ilham o kama taali shee, o ka taali shee. Tu shɛli bi nya bɛ. N ta ka diri fu. A nya n yi ŋɔ niŋdi binshɛɣu maa, man mini li ku kpe. N duɣ o mi ka a nya o ka kana ti beni m po ti ni ŋun di lee ba. Bɛ o bɔɣalo, a ku bɔbi ni a kana ti nya duu n-kpe n-doya bɛ o. To di lan chɛ ba ni o ti di wahala ti a ka a zaŋ nyina ti kpaai ba. Ilham be yiŋ wolisira mini kpahi maa dɔɣim bala. So mi ka bɛ yiŋ maa ni. Ilham ŋun sani. Misa Majiru paɣa Ilham. Jɛli saɣim maa. Bɔ yaɣila m-bala. A yaa kpaai bahi na bɔ? Man daa pun yɛli ʒi shɛli bia ŋɔ ni yaa ku ŋmari o, o kpaai li bahi. Yi mi n-pula m-bala ka o niŋdi puu maa yihiri labira. To ni yɛn yɛla shɛm ka di ŋmaagi m mina zaa jia, bɔ m-pahi pahi o zuɣu. A ni bɔri binshɛɣu ka m bi niŋ li ti a. Ma ka bɔ zuɣu ka yɛn bɔri m be Majiru ka a bi bɔri ni m mini o ʒi? M maŋ kpaɣana ka maŋ kpaɣana. Man bi bɔri a kom asibashi wuuni bayan ti ya shɛɣu. Man Tingo. A nyɛ ma maa di niŋ alahichi bɛ o. Wula a yɛn kuma mi? A yɛla biɛligu suhu. Di zuɣu di kana ŋɔ maa, na yɛn duhila bia maa nyee. N bi bɔri ni bia maa nyee di ti pɔra. A ni kuli bi tiri jilima zuɣu, amaa yi di ʒi shili maa na nti zaya maa naan ku deemi. Maji ka a lihiri o ka o zaya ka n ʒi shili ka a gba ka a lihiri ma. Dama a zaŋ o leegi a ma n-zaŋ o leei buɣili n-jɛmd o. O dɔɣimi ka a chani suuna yini maa, a gba dɔɣim ka bɛ kana yuli ti niŋ suuna. Piga pa, piga pa. Yɛlɛ mi a paɣa ma o ni bɛ piɛ shɛli yi maa paɣa yoli n bala. Paɣa kotomsi ŋmanila bin nɛma ka bi laɣim niŋ koligu ni. A yi kuli zaŋ a nuu tim tuui shɛli, a dini m-bala. Talahi n-nyɛ li ni ŋun kam saɣi doo bo paɣa, ŋun niŋ ka tari ka pii paɣa suŋ, o vuhiya. Ŋun mi bi pii yi paɣa suŋ zuɣu, bɛn zaŋ a leei taarihi karim wahi taba. Doo n-daa chaŋ pii ʒɛmana paɣa na ti niŋ o yiŋa, ka paɣa yɛli ni o mini o yidanima ku kpe, ka niŋ o firimiinsi hali, ka di ti ʒiya ni di zaŋ yidanima ŋun yi sambani ni ti haai duu ti. Wula sa, a bi dirila a bindira, hali man yiŋa man bi diri sa, ka ti ʒiya mondi sa. Ai, nyam so tali! Ti yɛ zɔri shɛm ŋɔ maa, a yɛn kpe daŋ ni yɛtɔɣa, di bi tu ni a kpɛri puuni piriga paai laa. Piriga paai ka kpe yɛtɔɣa maa puuni. Amaa yɛ shɛm, ma yiri n-kariya. A yi mi saasa, Naawuni mi saasa man yiriga. O ma, o ma gbuna. O ma ŋɔ ka a lan nya. Eh, o ma piri ka yɛli ma. Ni ma lan tom, ni ma tom, ni di bɔhimbu ni ni duri ti tom, shɛli ni tom a lam shɛli. Piriga paa 1 and 2. Mister Ibu gba n-daa mali poli ŋun mi ka mali o ansarisi ni poli ŋɔ haliya haliya yi n-kpe. Ti kamina ni ti ti zaŋ o chaŋ dɔɣite burigu sani ka bɛ ti yihi poli maa din tahi ti na maa. Mbapra. Ɛhɛ. A poli nyɛla. A poli nyɛla ti mi yɛn yihili. Aba! Mbaba! Mbaba! Lamina. Mbaba! Gbamu! Gbamu! Wa ma lam yasha lam yakun. Dan yan dole nya nyɛla la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Njamba karano lole, njamba for bliss. Piriga paa 1 and 2. Kulkul malama ya. Daduwa malama ya, boroboro malama, pankalama, pankalama, bejaka malama, sama malama, sama malama ya, pankonkon kalama. Dagorle palanga man nyele man bangle ya, de kawo shine. Man nyele man bangle ya, de kawo shine. Jamile kelore, jamile kachaji, wasanguna ti duroba, kodi wachaji. Wa di yɛla a mi bin kɔhiri sinii ka sayi sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Walma Production. Ka mali bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Ni looya gbaŋli sitɔɣu be IK pali daa maa zuɣu. Zalima maa ni shɛrinim di folin shɛli maa. Ni labizɔri sitɔɣu ba daansi ni alahaji abila chairman yiŋ la. Tipa station kurili la gbuni. Lamale teacher. Teacher wiri wiri, lamale teacher. Teacher banza, lamale teacher. Teacher wiri wiri, lamale teacher. Teacher banza, lamale teacher. Teacher wiri wiri. Lamale teacher. Teacher banza, lamale teacher. Teacher wiri wiri, lamale teacher. Bindirigu kaman na n niŋ yɛn zaŋma ka a ti maa Bula ka a bɔri ni yɛla ni a di lan boli maa goshi. Wula. Shikuru ni zaa bihi maa zaa booni chicha Christopher. Christopher. Ai, n daa goshi n ku tooi bolli dama n nyina bi saɣi laa yuli maa bolibu. N kanna. Paɣa n ku bala shɛm ka ko paɣari ka ko ka ko nyuri. Paɣana! Paɣana! Paɣana maa lela! Ai, n daa goshi wula n bala. Wula. Shɛli n niŋ. You are disappointing me. You are disappointing me. Why? Wula. Which share can you cook? Jabu adu mama. Eh? Tuan dula share mama, dubu sabr ma. Kan tuam zang la nang sakur la ma. Ayo ang ma sakur dira. Nda goshi mama nkpang la ma. Mba mang mon ndu'i. Ka biɛɣu nyɛ ka di guugi kaman niŋ zala na naa di ka chaŋ lam lam ka labina maa. Man ka man gba baŋli kaman duɣu maa naa dili ka yi ka sokam ti baŋa. Kara laa nyɛ ania a ku tooi niŋ man binshaɣu a gba a bɛ man mi ya nyaanga ka a bɔri ni a lafi ma maa domin shi chama go n ti bɔhi nana nana nima man mini ban ʒini the same class. Wala bɛ la P6 ka n bɛ P5 agbaya loyi haruna man man o kɔpu man kɔpiri shɛli ka kɔpiri bihi. Oi abba n daa goshi ma di ku nyɛ a karachi tali ŋɔ man gba nyɛla chicha gba. Di ku pirim ma karachi tali ŋɔ zuɣu naan zuɣu man gba zaa chicha nyɛma a shikuru duri a la. A shikuru duri a la ka a zaŋdi a maŋa n leeri karachi. Oi. Kara di zuɣu ka a yɛn gamma bɛ di zuɣu ka a gamma zaŋ ʒɛri o maa na na ti ti. Amma baŋli ka n duɣa maa naa dili ka yi ka sokam ti baŋa baŋli ka n duɣa maa. Man pum ni a yɛla go you dey do that Naawuni n chaai ti niŋdi ma shɛm maa a gba a bɛ. Naawu zuɣu n bɛ a goshi man baɣa ka gumdi karachi ni bɔmbo. Amma ya gumli karachi a nyɛ ni nyaɣa nafsa bee a nyɛ ni gbubi kɔndɛm koliba ko siya. Maa di nyaɣa nafsa ka gbubi kɔndɛm koliba gba maa di naan su. Hey. A nyɛ mani yaa man ka zabili viɛnyɛɣili a gba a bɛ maa bɔrimi ni mina ti va dee wula nyɛ ania ka a yina ti turi ma turi shɛŋa turi o maa. Ai naan zuɣu n pahi ma suɣuli. Pahi ma suɣuli. Ai ai lihima viɛnyɛla n pala bin variri so a gba a bɛ o. Laila ma jɛrigu ŋɔ yi ku di n ti o yɛlimi ni Naawuni shee na ka bi va. Jɛrigu yi ku di n tiɣi o yɛlimi ni Naawuni shee na ka bi va. Bumma ka zala lana na yɔi yi ka labina ka n ti duɣu zala ka a ka ti ŋmaa bumma. Bumma ka yi ka ka ti di. Hey! You try me. You try me. Man ka yɛn zaŋ gumli karachi ti. A nyɛ ni nyaɣa nafsaak. Bee a nyɛ ni gbubi kɔndɛm koliba. Maa di nyaɣa nafsaak ka gbubi kɔndɛm. Hey! Eh? Eh? Nangbangu mimi no no. Hey! Hey! Who are you? Who are you? You call me Gumle Karachi? Who are you? I'm coming. I will destroy you. I will destroy you. Today I don't go school. Abuka is only to my son. Major Sukuro. Hey! Ma jɛrigu ŋɔ yi ku di n ti o yɛlimi ni Naawuni shee na ka bi va. Bumma naan zuɣu bumma ka vali pala a jinjam n yi ka labina ka n duɣu zali ka a di. Bumma. Hey! If you saw you dey tell me. Like I yell ma. No problem. No problem. Julia, Julia. Julia be sambani polo. A bi duɣi ŋun ni duɣi. A bina ni bɔra ŋun duɣi ma. Ma baɣiri o la mɔni n-nyɛ o duɣi ti la. A baŋ ni o. A baŋ ni o. Din ka a bɔra ni n di n-nyɛ ka sokam baŋ o. Agara gaya yiŋa wayo mali waɣara. Agara gaya naawuni tooi dee mo yiko na o salatiya kuli kpuɣiba na laa kɔb kɔb wubila wubila maa na ti ʒini ti pa ninsali zuɣu ka di lɛbi bini dindi ʒiya nyɛ Ka suɣu. kuli doo kpaŋa maa n dɔɣi bipuɣimbila kaɣali n doo maa ka doo zaŋ o zaŋ doo suŋ na ka a bi doli o si ka ka ni bɛ shɛli bala ni o yi ku gaa luɣuli kam zuɣu shɛba yaati a maala yɔŋ ka o ʒi mana ka ana mali bia a mi zaŋ pahi ka ka diri sunsuuni ka di tiɛha. N dɔɣi bia ka o yiɣisina ti ka a bari ka di zuɣu kamani lɛbi paɣa ŋɔ n gɔri kindi yiŋa. Da ka diri sunsuuni ŋubira ya ta ka diri sunsuuni ŋubira ka o ka a bari ka ka a di dɔɣi mali wɛlisira ni ʒi o mi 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 dimmaŋa a ʒi ana mi diɛma a ʒi O ma yiri dɔɣi ŋɔ ma di Wani oo naa zuɣu ka a mi ku mali yɛ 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 naa zuɣu a ʒi a bi mi a mi to ti ʒi duu kuhura ka tuma ko yɛn o ku ka chɛ ka a di ʒɛ kuhura a zaa n bala Ka di ko ka o chɛ ti zaŋ n da gara gaya nyɛ shɛjɛ ŋuni ka ti sabana o bi ʒi ka sabana ŋɔ a di a gara gaya ku ni nyɛ shɛjɛ ka a ma nyɛ shɛjɛ ka chɛ ma ni ʒi o ma yiŋ ko ma dɔɣi Nko a yi ta sabana ka yɛn sɛbi. Dina n fibu mi she man di wa ku la gwanda. To mi ko na mi zaŋ na yi tara ma. Ka ku chema ngahabu ta ka zero zo zo ngura na de suhugu. Ka ku chema la ngahabu to she n zuami n diri cha n zira ma. N zuami. Zuami ti gaŋ ma. N zuami. Sa famani. Famani. Hey. Nyere nyawa wuma anye paɣa Dabba mini ya na nyɛ bia nyɛ su na ka ŋub ko ban ti kuro ka ŋub bin saba ka yi tilan ka nyina ʒaamani n bala n daam paɣa ku nyɛya ka baŋ n paɣa n bɔŋɔ o ti kurigi o nyɛla sonya o ye zabiri yuli o ti nyɛla sonya e ko piriba yi mali tim paɣa ŋun deei ku biɛni ka o yi dani yɛn yiro ka o yɛra ka a yie ti o yira bari yɛ bali ka yili shɛli sambani ni ni tooi wum sonya nyaa Kara ku chela ko ye mo yumbo ka ku twa bima ta to mi shiru twa bima ta ti ma o ka fa bo. To puma. Eh? E to puma. Ama be bua. Wa ku to puma. Be bua. Li ma ta ya ku to puma. A pa ku ne bua du do mi shi burta du o du ata. Oh. Oi ma. Danyina ma pa nyina pa pa. Nyɛ ŋun ku shia ŋɔ nyini yɛn baŋli nyɛ ŋun ku shia ŋɔ. Nyini wa Nyini yɛn baŋli mali. Anyo An kuna yili wa. Anyo An ku saŋa acho chɛ ka n bo o saŋa na yili Anyo wa hali mi ku mi o ni zabira. Ina jin zawi ke. Ana nyina kpɛ ŋɔ sura fali. Ye kala zabila a kala ya ka mali ya lihi min zaa. N daa ya ni ka suura to yi suura Naawuni n. Paɣa dɔɣili bia ka suhu daali. Chɛra ma ka paɣa ŋɔ nyɛ a nyina mi bɛ dɔɣimi bɛ suhu Naawuni daali yɛla. faani chuma bɔbɔ ayuma la yɔŋɔ. Jɛri mo yɛlɛ. Ayuma la. Lamale teacher, teacher banza. Lamale teacher, teacher wiri wiri. Lamale teacher, teacher banza. Lamale teacher, teacher wiri wiri. Lamale teacher, teacher banza. Lamale teacher, teacher wiri wiri. Afoboloshi, akpula na pong, nchang safa, lati bong kuna, nchang te mo. Masa, jamaale classes ka yi n yi kuna n kuna bi tiriti la homework ka n nyɛ yɛn zaŋ bɔhi na ka chɛ yi lan zuɣusaa n bi tooi baŋ li. Ka a bi kana yiŋa ka chirigi ma soli zuɣu ni a bɔhi ma questions. Who are you? Wow. To niŋ yom boli mi pam. Dihima books. Wow. Zaŋ paai kpe. Ka question waɣala bee o? To min boli yom pam. Okay. Zaŋ na. Bɔhimi ka wum ka question waɣala nyɛli bee o? Maths. De niŋ bɔhim yom ka n chaŋ n bɔri yom pam bihi wuhibu ka n chani maa. To bɛ yɛn ni 1 plus 9. 1 plus 9. Kara questions ŋɔ zuɣu ka a che ka a dodging la shikuru. You are dodging the school. That's why you don't know that this question. Fucking word. To speak. Ti daa be yoli ki dodging shɛm maa. Na na ti mi question ŋɔ ka a zaŋ na a bɔhima li. 1 plus 9. Niŋmili 19. You understand me? 19. Domin a zaŋ 1 sɔŋ kpe ka zaŋ 9 sɔŋ kpe di niŋla 19. You understand? Next question. Agbogboloshi. How fast? 4 plus 4. 4 plus 4. Wow. Alhabiri. 4 plus 4. You don't know. You don't understand that this question. You are the Zochunglana. You are the Zochunglana. Abaya. 4 plus 4. Dinyala 44. Me, I'm telling you, 44. You will put it 4 here and some 4 sonke. And some 4 sonke. And some 4 sonke. 44. Teacher, were were. Lamale teacher. Fucking boy. That's one. Okay, last question. Last question. I want fast. Huh? So, number 3, man, yeah. 0 plus 0. 0 plus 0. Apu. 0 plus 0. You don't know that this question answer. You don't know. Why are you going to school to want? You don't want anything apart from Bible. Headmaster, my last question. This question be question. It be question. That's why you can question question karalma. 0 plus 0. It be 100. 100. 0 plus 0. 0 ni line. Wala kata bona. 0 plus 0. Eh? Achema. Mia energy. Na buakaba. 0 plus 0. 100. If you go, your master want to mark you. O mark wrong. You cannot hear. Can check to you understand. Come not to Kushima Bukunu. Nyama, mambwale ya paya. Eh? Kapumpu shukuru. Aba. Vice President, Mahmoud Bawumia. You know am? Ami yo. So tena wu ba shukuru kam ti chanta bi mbero se. To ka ko zurin pi. Aba ya. Ka ko zurin pi. Lo ya haruna ami yo. Ora fiele gara. Aba yo. Katino lo ya ma. This will try. Try your best, eh? Try your best. You will do, you will. I'm not dancing here. Aba yo. Dey. Dey, Musa Superior. On se rend bien nyama so. Awa se ho no la me. Eh? Ko pa wa ma ya. Isa isa no bola le no. Bola le no. Gere blue flips. Shukuru le kula le. O le ka. Se o le blue flips. Nde shukuru no wa wa. Gosh. Alaafee ka n kpe a ni. Eh. A gosh maa bula ka ka a bɔri ni yɛli ni a di lan bɔri ya. Bula. A ku tooi boli chiche Christopher maa. To yi di lan boli n yuli yili ŋɔ. Ka kɔɔsi n nyɛli. Ma ku tooi bɔri li. Ma ni mi a yu shɛli din ka m booni a. Ma mini a ni ʒini ʒindi shɛli ŋɔ maa alaafee ka ma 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 ni kpe hali ni zuŋɔ a mi nya ma ka m mini a ʒini ŋɔ. Alaafee ʒii ka ma mini a ʒiya ŋɔ. N di a goosh. Man bɔrimi ni n yɛla naanzuɣu a diri vi shɛŋa sambani ni di tabiliri ma. Dagbamba mi yi yɛli yaa ni baa yuli yi ku be daa ni, bakɔhi gba yuli bela din ni. Di zuɣu n di a goosh man bɔrimi ni n yɛla a ni a zaŋ a maŋa n-leei chicha so ŋɔ maa. Naanzuɣu n di a goosh a di saɣi a naan yiri yɛla ni ka bo tuma. A di saɣi A naan yiri yɛla ni ka bo tuma. A chicha tali ŋɔ piligu ni daa chaŋ ti yɛli a ba, a ba daa yɛli ma ni a bi karim, ka a bi kari a niŋdi wula leeri chicha. Ni pii wani bee pii chuu gba to di ku zabiri maa m-bala maa ka a zani ka yina ti zaŋ a maŋ leei chicha. Bayan di nyaaŋa n ni ku gba dundɔŋ ŋɔ ni n-tumdi tuma. M ba so daa ʒi o bia kpɛna ni bia maa sabimi ka di nyɛla o gbana viɛlimi nyini ŋɔ ka a feeli o. Yim yim bu shɛm ka m ma so gba daa lan zaŋ o bia kpɛna ti ka nyini ŋɔ feeli o. Ka wula ka bihi yɛn paasira ka a feeliri ba? A zuɣu ni ku kpi kɔŋko. Zuɣu maali lana ka zaŋdi a maŋ leeri chicha. To a nya a na ku ŋma shishɛli ka a chaŋ ti bɔhim ba ka m ba yɛla ni pii 1 bee pii 2 ka n zani bɛ to ʒiri ka a yina ku ŋmani a mini m baaba zaa ʒi ŋmarimi nyɛnya. Me I, I'm complete. I'm complete P4. P4. I'm, I'm the complete teacher. P4. P4 can complete. Agba yo. Ka kana ti graduate. 11 teacher. Kije chiri chiri ma. Oh, ka yel ha ti pa ni ni dira vi pam yo. A dihiri ma vi wala a nya n bi zɔri a bi zɔri Naawuni ka bi zɔri vi n bi zɔri takahi ka chɛ mi ni P4 ka niri zaŋ P4 o wuhiri shikuru bihi wula P4 maa din ka nyin gbaai ka wuhiri bihi shikuru. Man mi n mi yɛtɔɣ shɛli din biɛra ka a ku yɛri ŋɔ ni nyuri m bin nyuri shɛŋa n lama leei shɛŋa bihi maa ni ʒi ni chaɣ bihi maa ʒirina ka n nyuri maa dini n zabira ɛhɛn ni goli ni yi kpi ka n yɛli ba bia kam yi kuli ŋun ʒi tu kpalaŋ piipiina ka di lahi ka n deei suma dini n zabira ka a yɛri ŋɔ maa a gba a be o n mi ni bi piiri tira maa yaa di bi saɣiri ya gba you understand me to a naɣ ku nyɛ noli bumbumbumbumbum ŋɔ Musa su piira ni ʒiya ŋɔ Musa su piira a niŋ vihigu o bi chaŋ shikuru Miri maa di tim n nimbili ni. Hali bia wari o bi ʒini ka ŋun chaŋ chaŋ kana ti dee n ti nyɛ yiŋɔ miɛyo maa ka ŋun nyɛ yiŋɔ miɛyo Biɛrim maa yaɣiya. Ka daa man bi chaŋ shikuru din ka a lihi nyɛ bɛ o chaŋ ti yɛli ŋuna o ni be daa ni kpaari paɣaba ŋmana n-gabiri taba ŋɔ a ʒini a chaŋ yɛli li eh a ʒini a chaŋ yɛli man ka a nyɛ alaha bɛ o ka m bi chaŋ shikuru nyama mini chaŋ ka a baŋ Loyi Haruna P5 Loyi Haruna P5 ka o ʒini ka kana ti niŋ MP ka mali saaf ka Loyi Yunusa P4 ka o yini o kpe P5 o bi kpe ka kana ti niŋ Tamale Central MP a gba yaa o ABF seli to bin buhi ma hali P1 gba ŋun bi ʒini ŋun ʒinimi ka bi chaŋ ti ʒiri parliament ka kuna ka o kooni kpahiba ŋuna ka yi yɛli parliament lala ka ŋun niŋda doli o ni chaŋ o ku wum binshɛɣu a gba yaa bɛ to man kpaŋ maŋa ni na chani shikuru n-ti na wuhiri bihi biɛla biɛla maa. Naa Zɔnjaa ka o so bin kpara ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni bin kpara dama bihi maa bi bela shikuru m-paasira ka nyin zuɣu kpiɣila zuɣu maali ŋɔ lana ka a be shikuru maa ni n-feeliri bihi maa bihi maa bihi lan bi ni kpara bihi naa zuɣu to m-mani a nyɛ mi naa zuɣu n-di a goshi ni kana shikuru maa nti chaɣi bi baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ a. Man pun mi ya n-daa ma chia la nya. Ni kana shikuru maa ni nti chaɣi chicha nim maa baŋ binshɛɣu din nya bɛ bi mi a mini chaɣi. Man ni vahiri n koli shɛli ŋɔ dini m-bela. Man pun mi ya n-daa ma chia la nya. Ɛɛn, a pun chani tooni chani ni bɛ ŋun na mini dɔɣi bia ka zaŋ o ŋubi soya. Ɛɛn, domi bɛ poya ni nir paɣa n-kur o, domi ni chani ti niŋdi biɛlabiɛla la n-ŋmaari o maa, a kana ti yɛli la di saha maa a cheela m-pili o maa. A gba a be ka adiini puuni bɛya ni nir. yɛli maa ni takaasi. Ai, bɛya ni takaasi ka yɛli ni maa, maa, maa. N di a goshi, man di mi laa bɔrila yɛlimaŋli ka n kpɛra ni n ti yɛra. A ni ku yɛn ni a be shikuru maa ni wuhira ka bihi maa tɔhiri tiri a maa ka di ti ŋmani bo? Ka di ŋmani bo? Mani duɣiri yili ŋɔ ka a dira. Wuntaŋ yi ku lu ka m bi gbiligi duɣibili tam, a ni di ka a la ka a bahira. A la ka a bahira. Naawuni zuɣu m biɛhigu kɔŋ man mini a biɛhigu ŋɔ maa di pa kamina ti saɣisi di tarigi maa. Yɛm mini a ti pa kamina ti saɣisi ti tarigi maa. Chana a chandi ka n chaŋ n chandi. Bɔhaya na. To di nyɛ yino zuɣu, man ni daŋa zuɣu. A waaya, di nyɛ yino zuɣu, man ni daŋa zuɣu gba. Ai, di ŋuna yili ŋɔ, a yili ŋɔ n-ni zani dabari. Bɛn biɛri ya yaa. Yaa yili ŋɔ, din din leela dabɔɣu. Dama yaa, man bɛn chani ka chɛ nobili gba zaa m-bahi yili ŋɔ, n ʒila m bihi chani. Fali n-di pun nyɛli. N ʒila m bihi chani, m bɛn chaŋ ka chɛ Fali yili din pun zaa la dabɔɣu. Fali yili din pun zaa la dabɔɣu. Domi a zaŋ a nuu ni a niŋ dina, ban ŋuba. A gba yaa yo, zaŋ a yɛla chɛ ma. Bɛ kpi ŋɔ, ŋun family baribari ŋɔ. Hey! Hey! Where are you going? I'm going to house. You going to house? Yes. Who will give you that chance to go to house? Huh? You are dodging. I'm catching. You are dodging. Tamna pa ya ka kuna. Oh, sir, I don't know understand who. Closing time pa ka bu close kan kuna. Ka wula mi nye dodging dodging man. Who is close you? Who is close you? Who? Me you close you. Yes, who you close you? See. See. Check your time. You don't do you want to do biwel. You want to do biwel. Abo na nan biwel kan nan ma. Aba be o. Tama lambala ka dojir kuna kai ni man close ya. Eh? Laki yi kunnin. Nti pass yi mangoma. Aba be o. Do man ciru ma. Bi kam ngon dojir shukure. O ba kam na shukuru nara. O kon doji doji bila. Nti chere ba. Ka chino lam lam. To mi kan ye no wure biya ko obi du dan she ni la. Fucking girl. You don't you want to be well. You want to be well. Hey! Me I want to serve you you zan you no that. Eh? I want to serve you you zan you no that. You are trying me. See your big breasts. You are dodging school. Hey! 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 See your big bottoms. Your big bottoms. You dodging school. Hey! I want to take you go to my house. Eh? Eh, so kulin yima. Nzangu kula. Kamar pun dodging kunuma. Ndodging kula. Lehen time. Yani chana. I said today I don't know who. Manje toa, eh, manu. Today you don't want your toa. Eh. You don't want your toa. Me, I want your toa. Let's go my house. You, I don't know your toa house. Eh. Hey. Ah. Hey. Hey. Yeah, so you don't go my house. You go my house. Me. Mm-hmm. You go my house. See. You don't know anything, and you go to. I want to take you go do the kubla. Oh, say you are lying. Okay. You are lying. Okay, I want to do you at the table. No. Huh? No. Eh? No. Okay, I will do you the plastic chair. No, I will do you the cover. Hey. Answer. Mamula din sulan da bora sai Christopher. Christopher. Ita haka yilwa dama yilwa man bi mi so ko yilbo nda ba. Aba lehven yala sai kan yarma. Nja gbogbolo shi. Eh. Karam dia gbugbolo shi ka bi lan chilin chilin ti booni yuli ŋɔ maa. Dim suɣulo alaafee. Alaafee. Dini nyɛ dini. Ai. You didn't write you tell me say dini nyɛ dini. I can write na bɔhima la. Ai. Zabili nyɛli. Ka bɔhima alaafee ihi ihi a maa ʒe yɛrima yɛltɔɣa yoya ŋɔ maa. Siyo ka A zabili chɛri nyɛli shee na ma. ma viɛla. Oi paɣa suɣulo sister. Paɣa suɣulo. Julie. Let's go. No, sir, come. No, that name you call. Today your last chance. I don't like that name. I don't like that. Okay, I'm here. You charge you so very much you shall need you. Okay, let's go. Oi, ka Juliet mi no yi dana ko ya gwara. Oi, na wunno shu. Na wunno wa. Shede da antura. Na wunno wa. Anya very much you shall. Don't you assembly. Forget it. Forget it, Don't forget to bombo. Don't forget to bombo. La mi ma bu bwa na wunno bwa tama. Na shede tale. Send me here come the classes this house. And you punish me. I don't come this house. Now we are bwa tama. Na shede. Shede yo. Cha no alas. At the pam for me I do no bwa ta bang. Shede. Oh. Ka fo ya gwara nama. Oi. Ama don wa chan kallar nan pa ma junjo wala. No, Teacher Christopher, it's not correct. Why? Like why? Wula kan ko explain ra. Nkana a house. And to sleep ra. Ka mark ma wrong. No, it's not correct. You are a betrayer. You are a betrayer. It's not good. That because I will come your house, exams, I will prepare everything. I will do fast and come school. And to start exams, no. Can't mark, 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 mark. You are marking me 0-0. No. See your books. See, I beg. You know my fault. Eh? Listen to me. I still listen to me. You know my fault. Nyama problem ma nyama ya. Nzala books man pa office. Nte ka he masa po mark. So mark ma ai ni nura. Come on mark ma. It's not your fault. And who be that? It's not your self. Or you with that. Eh? See you. See you. Action speak like that the West. I don't understand you. Who understand? Come on, I can't understand. Who can sexy? Come on, the man school get my. No, I'm belly. I'm belly. That's why you hold me. That's why you hold me and throw your book away. A problem. This one be first exams. So don't use your sweet. A Bible, don't use your sweet. Exams small day back. Me, I'll pass you. Don't do that. Don't do that. Everything, don't do that. And come your house, your little bois. Everything, don't do that. And come your house, your little bois. I'm enjoying. This boy, you know, I'm working. Collect your books. From today, onwards, don't come my house. From today. Don't say that. Ama is a boy. Abba. Say, Abba, eh? Punyama, nyama. Nyama, homework ma Abba, nyama ku cham ka bu kulama. Ya bala. Le bala no, design do kunya la kore to ka ta ma ma wrong. Dura ka nan ba shamba. Man cha ma ka ro. To le ma ka ka ba nyir ka ngune. Chiche ngwe ma. No, I don't understand this girl. So I'm gonna ma. Chiche gumbe ma ni min choko ma lama. Kan kan yara fama. Wait, kan zo yalma. Da min la ba la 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 wa. Ja ka ya ka ba ka ma la ro ko to la ma an che ka yara ka ba. Anye bo. That's why I'm talking to you. Anye jimani ti dem ma channel she bo. Ni ma che ko ma ba to ka ma wutu ka na ma ka na chong. Nna ma bo. Ni ma le ma ni ni ka cha. Le ma ni ni ka cha. Ma ga ma. Ni ma de cha ra nang mi na yi tu a. De cha ka ra nang ma mi na yi tu a. Oh. Le dan ni ni ka cha dan nang dan da. Wala ka nan no. Ma nyini che ka bi niŋ shɛm maa che ka di mali ka ka gba ka nya ka ma nya ana zaa ka ŋmaya. Ŋɔya mali. Ni kɔra ti nyɛli hɔ ka che ka bi maaki ma wrong. Man che ka bi maaki wrong. Ŋun maakili maa zuɣu kpiŋ lan maakili maa. A mi a understand it. So di yɛn niŋ shɛm ya. Yaɣaya. Maa kuriga yuŋ yuŋ sawuri maa. So yi zaa yɛn dolimi chaŋ yiŋa ka a ti kpe ka nyin kuli ka a kpe ka mali niŋ a yaa. Ka n kpe ka di nyɛ ma din daa zaŋla buku maa kuli ka di ti kpe ka a mali niŋ ka n mi gba a lan doli ʒe n-ti niŋ Christopher. Shee je n-nyɛ o. Christopher, I don't tell you, I don't call you teacher Christopher, you are lying. A ŋmari ʒe pa a ku tooi ma ni kaman kuli ka ŋun je ka a mali homework maa niŋ o. No problem. Fiɛŋ! Fiɛŋ! Nyama zuɣu ka o niŋ ma binyɛra Di bi nya, fuma noli. Fuma noli! Nyama master zuɣu ka maa ŋun shina maa. Bɔɣi. Chɛ ka o laɣiri a maa. Bɔɣi di niŋ. Ai. Bula ka n yɛla. A nyɛ bo? A nyɛ bo? N yɛla mi. Ka daa chɛri ma. Nyama, n yɛla mi yaa wuhi ma. F O V O Kofi. N na bi understand daa work maa. So saha shɛli kam ma mini a yi ti ku shikuru ŋɔ ni shiri ka a ŋmara. Yes! I'm come your house and, and you give me your room. Eh, n ti fɔɔ kama. N saɣim ma chinchini. Ka su lafiya. Ka a a a nyɛ ni kpɛna maa. A bi nyɛ maa. O nya, a bi wumdi pɔha laa gɔrim maa. Ka ni kpɛna maa a ku mi ni den. Bindirigu ka n bɔri ka kpɛna maa. Ma n sa yaa ya den. Ti yili o nyaanga. Gafar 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 paɣa ka bi yɛn to di yɛn ka ti ku chaŋ kpe. Ka mini tam maa ʒiya ka bi ti ku kuna bɛ chaŋ gba kuli. Ka che biɛɣu n nii. Ma ni tiɛha an daŋ yiɣisibu niŋ den n mɔni saɣam ka n di ka naan yi ka yi hali ti n ti labina maa zuɣu di lan maha ka n labina ŋɔ. Niŋ mɔni saɣam. Bee wa ka a Kaman siila shɛŋa a dirili a mi ku tiri a siila shɛli ka n ti bi yura ka n gbali niŋ bɔɣu ka di darita. Pupuɣu ka wa muna maa ka lee tooi mɔni saɣam maa bee wula ka yɛn niŋ n zaani bee la kaman man je tɔɣa saa mahali ŋɔ maa n je tɔɣa ti kuli bi nalli pa ka pɔhim ŋmɛli a yɛn niŋ mala gbaliŋ ka n chɛli zaya ka di bi Gajiya. A a a a mali n doli laa yili ŋɔ. Gajiya. N zaani bee la ma yaa ku jɛfiri saha shɛli kam nyɛ ma niri ku nyaɣasa a bɔri ma shintɔri niŋdi o susa Ka mali n nyaɣa wa ka ku bɔsi n n zaani bee la n je tɔɣa ma yaa ku jɛfiri. To a jɛfiri bi o to kpɔŋ saɣam maa tuma na ka n di. Naɣila saɣam zani. Gajiya. Nyɛma. N zaani bee la N bɔri ni yɛla tɛnɛ ka suli ni bɔ. Ayi man je tɔɣa. Tɛnɛ ka suli bɔ ni to ku zaŋ n baɣali n chɛ chɛ ŋɔ n zaŋ tahi ka suli yili. A wumya bi o. Tɛnɛ ka suli bɔ. Naɣila nyin daa pun kpuɣi ma kuna a daa ʒimi ka yiɣi ni n kuli sana ti ma n ti taa ka nyin gba ka bi daa zaŋ ma ti n ba ka bi daa zaŋ ma ti o lan To ne bɔri ni yɛla shɛm a nyɛ an kuna yino maa. N bi zaŋ li na ti ku do yili ŋɔ n ku fahi doya. Nyɛma bindirigu a ku kpuɣi paɣa di tumi ni paɣa maa ka o kpaŋ o maŋa yaa n niŋdi bindirigu ka i dira bi o. N zaani bee la ka di yɛri ka miriti ma wala. N di yɛri ka miriti wula ka. Doo yɛn niŋ bindirigu ka paɣa niŋ ka di naan di maa doo yi bɔri bindirigu ka paɣa niŋ ka di naan di maa ni ni wula. Ayi a bi maa nyaŋ ya. Gajiya ni yɛri maa ni ku chani na a bi lihiri bihi maa sɔŋ ma ka saa kam n ŋɔ N zaani bee la n chɛfiri. A bi kpuɣi saɣam maa tuma to yɛn chɛmi ti kpuɣi saɣam ni bua. Chɛ ti kpuɣi naɣila di bɛni mi. Kpɛma ti tooga ka wana yina ti ŋuni. Ŋuni. Suŋ a dima saɣam ŋɔ a ni ni yi shɛli na. Ŋuni. Gajiya. Zom na ŋun gajiya laa ka a shiri niŋ. Ga saa mahi da a mi ka kum biɛri pam gajiya ka a bi duɣi. N zaani bee la ma kpaŋla maŋ yaɣa maa bihi maa ka ban da kpa ti na ti kpa gbiligi baɣali ka bi ʒehi maa ma kpaŋla maŋ yaɣa maa. To bɔn kpaŋ pɛn tima ka n gba chaŋ. Ŋuni. Nyini. Nyɛ ʒiba na bee man ʒiya na. Ala bɔhiri a ni bua. N zaani bee la naa zuɣu n bahi yili ŋɔ mɔni maa saɣam bee le n da ka wana mi bee le n da bi ʒehi wula a boli ma Gajiya. N zaani bee la n jɛfiri wula. N be a fama fama fama. N mina bi zabira a wumya bi o. Din bɔŋɔ ne n bua buri shɛli maa. Mun yɛ tɔɣa so ka yɛn bua. N zaani bee la ka n shiri kɔŋ kpa paɣa na ka o ti bahiri mɔni ka a mina a bihi maa yɛ tira. Nyini, zanma. Zanma, zanma kan jira. Ya zan kan buwa. Zanma na jafiri. Nyini, to nyam. Ni nyɛla ala kula ka suli yi daa wuli ma na yisima yisima yisi jama. Man zana man na zanma kɛ. Yisi jama. Kula ka suli yi. Jama kulima. Zina, a yɛli kulihira shɛm maa n su zaa yɛli ma mi ni n labi ma boola ni to amaa ninsalinima ni ka boola maa n yɛn nyɛmi nya a hankali maa di taɣira bee di bi taɣira bihi ayi ku ne ka a zaŋ a napɔŋ ŋɔ sa ya ŋɔ a ni chaŋ gili ya ŋɔ zaa hali di mini paai dabaata ka a bi kuna deei yili ŋɔ wula biɛhigu ka a lee be shɛm maa a mi ti ku chaŋ chiŋchiŋ maa ka a zali a noli na ni n ti ba bindirigu liɣiri ka a di dee ka lala n ŋɔ noo ka a mara ku zaŋ bɛ ma a ku bɛ bɛri shɛli ŋɔ maa ka a mara zaŋ bɛ ma ka lala maa zuɣu ka n ŋmɛnkiro ka yɛli yɛli n mina mi konko n bɛ yili ŋɔ yaa n taɣi a biɛhigu ka a zali a noli niŋdi shɛm ŋɔ maa di gbunni nyɛla wula bin bo biɛhigu ka a lee bɛ shɛm ŋɔ maa a yi bɔri bindirigu a bi chɛni baanjira ni yaa bɔri bindirigu a bi chɛni baanjira ni a mini a mali ba ka o ʒiya ka ni ʒiya ŋɔ a di a mali o bukaata bee a na mi neei ka nya a dundɔŋ ŋɔ ni Amaa ne ni na tahi zali maa zuɣu taha karim ma yili ŋɔ bo a bukaatali maa. Ŋun tɛhi biɛri. A bukaatali na tahi zali a daa nya dini n karo yili ŋɔ. Man ka a yɛri shɛm maa. Wa Naawuni zuɣu a dɔɣi jɛrigu a dɔɣi suhu ni boo. N ka ni chaŋ daa zaŋ ma n labi. Ai ka yi laba boli niŋda. N ka zaŋ ma ti labi ha. A kai ni wula. Oi ŋɔ yɛri yɛltɔɣa shɛli tɛrigu. A ŋɔna n siti ma n siti ayu disitirafin mi. A chɛ ma nyɛ ŋɔ chaɣa ti gɔbiri binshɛŋa laa ka bi yɛri li. N gɔbiri binshɛŋa mongo n bala. Ai hali an ku wum Dagbali ŋɔ gba di bi niya ni ka a ti chaŋ ti ŋmari ʒiri an ku chaŋ ha chiŋ chiŋ ti wum binshɛɣu na maa di ka bukaata di ku bukaata ni kuli yɛla biɛla biɛla ŋɔ maa Naawuni zuɣu ni yɛla ni ninsal bi labiri maa a yɛla ni bi neei maa n ku yɛn zaŋ mi n pun zaŋla tam waazu ka bi zaŋ a chaŋ sakpali yɔɣu maa ni ha ti shee ka bahi.